berbicara tentang anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala yang namanya karamah. Apa itu karamah? Keramatlah kalau dalam bahasa kita, keramat. Karamah hal yang luar biasa diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang yang dia melakukan segala apa yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan apa yang dilarang. Hal yang luar biasa. Ada beberapa hal yang luar biasa terjadi di atas muka bumi ini yang diberikan definisi dalam syariat. Yang pertama namanya mukjizat. Mukjizat perkara luar biasa diberikan oleh Allah kepada seorang nabi untuk membuktikan kalau nabi itu benar dan yang memusuhi nabi itu salah. Itu namanya mukjizat, hal yang luar biasa diberikan oleh Allah kepada nabi untuk membenarkan risalah yang dibawa oleh nabi dan salahnya orang yang mengingkari nabi. Hal ini seperti mukjizatnya Nabi Musa alaihissalam, tongkat berubah menjadi ular. Mukjizatnya Rasulullah, keluarnya air daripada jari jemari Nabi Muhammad SAW. Mukjizatnya Nabi Isa, dapat menghidupkan orang mati. Mukjizatnya Nabi Musa, memukul lautan boleh terbelah menjadi lorong, menjadi laluan kepada Bani Israel untuk menyeberangi lautan. Ini semua adalah mukjizah-mukjizah yang ada baik itu dalam Al-Quran atau dalam sejarah atau sirah para anbiya. Hal yang luar biasa diberikan oleh Allah kepada Nabi untuk membuktikan Nabi itu benar. Karena Nabi diutus membawa agama, maka hendaklah meyakinkan kepada orang yang disampaikan dakwah kalau Nabi itu benar. Apa buktinya? Mukjizah. Dan mukjizah yang paling besar diberikan oleh Allah kepada junjungan Nabi Muhammad SAW adalah mukjizat Al-Quranul Karim. Tidak ada salahnya walaupun dicari salah. Tidak pernah berhasil orang yang ingin mengelirukan walaupun banyak orang berusaha untuk mengelirukan dan memalsukan Al-Quran. Barisnya, hurufnya, lafaznya tak berhasil dan tak berjaya. Dan sampai hari ini Quran mencabar kepada semua untuk sesiapa yang boleh mendatangkan seperti Al-Quran. Tak ada siapa boleh hingga hari ini. Ini namanya mukjizat. Ada namanya karamah. Karamah ini hal yang luar biasa diberikan oleh Allah kepada orang yang dekat dengan Allah, yang taat dengan Allah. Seperti dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang keramat Nabi Siti Maryam. Siti Maryam ada dalam biliknya. Makanan boleh ada dalam bilik tanpa ada orang yang menghantar. Makanan yang ada dalam bilik Siti Maryam di luar pun tak ada, bukan musim pun. Ini hal yang bersifat luar biasa. Di dalam Al-Quranul Karim juga diceritakan karamah, hal yang luar biasa terjadi kepada anak murid Nabi Sulaiman yang berjaya memindahkan singgasana Ratu Balqis daripada Sabah pergi ke Palestin dengan sebelum satu kedipan mata. Ini hal yang amat luar biasa. Kalau ikut normal, macam mana nak pindahkan singgasana itu dari jarak yang jauh, memerlukan masa yang lama, cara yang khusus supaya tak rosak itu singgasana. Tapi ini dalam sebelum satu kedipan mata, ianya boleh berlaku. Ini adalah hal yang luar biasa. Dengan demikian, karamah ini sabit di dalam Al-Quranul Karim. Karamah yang ada dalam Al-Quran, Ashabul Kahfi tidur sekian ratus tahun, la makan, wala minum, wala bangkit, wala bergerak, wala apa, berjalan 309 tahun, tidur je. Macam tu tubuh badannya, macam tu saiznya, tak ada apa-apa perubahan. Hal yang luar biasa. Mana ada orang boleh tidur 309 tahun? Tidak ada. Ini hal-hal yang luar biasa. Namanya karamah. Berlaku kepada beberapa sahabat Nabi SAW seperti Sayyidina Umar bin Khattab berbicara dengan seseorang dalam jarak yang sekian jauh dan orang itu tak melihat pun dengan Sayyidina Umar, dan Sayyidina Umar berada di atas mimbar ketika memanggil kepada seorang bernama Sariyah, wahai Sariyah, hati-hati ada musuh di belakang kamu. Sariyah jaraknya ratusan kilometer,
Macam mana Sayyidina Umar boleh berbicara, la headphone wala boleh ada live streaming. Sayyidina Abu Hurairah menceritakan bahwasanya ada karamah yang berlaku di mana ketika Nabi menghantarkan tentera dan perlu menyeberangi lautan dan tak ada perahu, kaum muslimin menyeberangi lautan tanpa ada perahu di atas di atas air berjalan. Ini juga diceritakan dalam sejarah. Hal itu terjadi dan ini hal yang luar biasa. Mana boleh orang pijak laut itu tidak tenggelam? Mesti tenggelam. Tapi karena ini luar biasa, pijak laut dia boleh menyeberangi, dan hal ini terjadi dengan izin daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi karamah ini hal yang luar biasa terjadi, diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, ada namanya sihir. Sihir ini hal yang luar biasa juga, tapi terjadi kepada orang yang fasik, kepada orang yang derhaka, kepada orang bermaksiat. Sihir ini diceritakan juga di dalam Al-Quranul Karim. Dalam kisahnya Nabi Musa ketika berhadapan dengan para penyihir itu kan. Para penyihir melemparkan tali dan menyihir mata manusia sehingga mata manusia nampak tali itu macam ular. Hal yang luar biasa juga, cuma terjadi kepada orang yang fasik. Terjadi juga dalam Quranul Karim bercerita tentang Nabi Sulaiman yang berhadapan dengan para penyihir juga. Wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Nabi Sulaiman tidak kufur, yang kufur itu syaitan. Apa sebab? Mengajarkan sihir. Jadi sihir ini hal yang luar biasa juga. Ada di dalam Al-Quranul Karim diceritakan, cuma terjadi kepada orang yang fasik, kepada dukun, kepada bomoh. Orang pergi kepada bomoh contohnya, kemudian belum datang, bomoh tu bagi tahu, kamu tadi singgah di sini ya, kamu beli ini. Bomoh tu wali lah, bukan bomoh tu wali. Bomoh mungkin ada jin-jin syaitan yang bagi tahu satu dengan yang lain, bagi tahu kepada bomoh tu, tapi dia boleh ada sesuatu yang boleh terjadi luar biasa. Contohnya bomoh boleh terbang contohnya kan, atau duduk bersila tanpa ada alas di bawahnya, dia tak jatuh, atau mungkin berjalan di atas air. Bolehkah hal itu terjadi? Boleh. Cuma apa membezakan antara keramat dengan sihir? Yang membezakan kepada siapa perkara luar biasa itu berlaku. Kalau kepada orang yang saleh namanya karamah. Kalau berlaku kepada orang yang fasik namanya sihir. Maka dikatakan di sini katanya, siapa berkata di sini kata begini, Abu Yazid Al-Bustami, "Lau anna rajulan basata musallahu 'ala al-ma' wa tarabba'a fil hawa, fala taghtarru bihi hatta tanzuru kaifa tajidunahu fil amri wan nahyi." Kalau kamu nampak orang pasang sejadah di mana? Di atas air, tak tenggelam, dia sholat di atas air. Atau dia pasang sejadah, dia terbang macam Aladin, macam itu kan, terbang. Atau naik penyapu itu kan, penyapu boleh terbang. Adakah akan dikatakan itu hal yang luar biasa? Katanya tunggu dulu, tengok orang itu siapa, taat tak dengan perintah Tuhan, meninggalkan tak dengan larangan Tuhan. Kalau tidak, hatta mau terbang semanapun juga, jangan percaya, dia berdusta. Hal luar biasa terjadi kepada dia, cuma dia orang yang fasik, yang tak betul, maka bukan keramat pada dia. Dikatakan kepada seorang alim, katanya begini, tengok si fulan tu luar biasa. Pasal apa? Pasal katanya yamurru fi lailatin ila Makkah. Perjalanan dia pergi ke Mekah cuma satu malam je daripada negerinya. Yang kalau naik kapal terbang perlu sekian, kalau naik onta. Artinya kalau ikut biasa memerlukan waktu yang cukup lama. Kata orang alim itu mengatakan, inna syaitan yamurru fi lahdatin minal masyriq ilal maghrib. Kamu ada apa rasa pelik dengan orang itu hanya semalam saja pergi ke Mekah walaupun jaraknya berhari-hari kalau pergi. Syaitan itu daripada hujung ke hujung sebagian saat saja boleh sampai ke hujung. Tak perlu untuk satu malam. Siapa lebih hebat? Kalau segi zahir syaitan lagi hebat.
Tapi apa membezakan antara syaitan dengan orang yang luar biasa, diberikan kelebihan oleh Allah yang luar biasa? Kalau orang saleh namanya karamah, kalau orang fasik namanya sihir. Dikatakan kepada seorang juga, katanya, nak bagi tahu ini orang hebat sangat. Apa katanya? Inna fulanan yamshi 'alal ma'. Fulan tu hebat betul. Dia boleh berjalan di atas air tak tenggelam, katanya. Jawab oleh orang alim itu, jangankan dia hanya berjalan di atas air, ikan tu jalan dalam air. Burung itu terbang di udara. Apa hebatnya? Dan berbicara tentang hal yang luar biasa ini, jangan terpukau, jangan tertarik, jangan terpikat, jangan tertipu, melainkan ditimbang yang nampak hal yang luar biasa itu siapa orangnya. Kalau nak dikatakan hal yang luar biasa saja, syaitan punya hal luar biasa juga. Mau tahu yang lebih luar biasa lagi? Dajjal. Dajjal tu ada orang mati, hai orang mati, hidup kamu. Oh, hidup. Dia berkata kepada langit, hai langit turun hujan. Turun hujan. Dajjal berkata kepada bumi, hai bumi tumbuhkan kamu tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuh. Luar biasa. Kalau semua diukur dengan luar biasa itu kita boleh terima. Dajjal lagi banyak perkara luar biasa, takkan kena terima dengan Dajjal. Dan jangan tertipu dengan hal yang luar biasa kita nampak, kita dengar sebelum kita tahu siapa orangnya. Kalau dia orang baik, ya itu anugerah daripada Allah. Tetapi kalau dia orang yang tak betul, hatta nak tunjuk bagaimanapun hal yang luar biasa, kadzdzab, penipu. Cukup tunjuk contohnya syaitan ataupun Dajjal. Nah, ada hal yang luar biasa. Ada namanya istidraj. Istidraj, hal yang luar biasa terjadi kepada seorang untuk Allah menghina kepada orang itu. Tentunya orang fasik atau orang kafir, tapi itu dihina. Macam mana? Ada seorang namanya Musailamatul Kadzdzab. Namanya Musailamah. Ada muridnya datang. Musailamah ni orang yang mengaku dirinya Nabi. Katanya, ya Musailamah, ini Muhammad dia boleh keluarkan air dari perigi yang kering dengan diludahi. Ada satu perigi diludahi oleh Nabi, perigi itu sikit, atau ditancapkan panah, perigi itu mulai banyak airnya. Hal yang luar biasa. Katanya muridnya, ya Musailamah, kalau kamu Nabi, coba tunjukkan macam itu Muhammad yang mendakwa dirinya Nabi. Kata anak muridnya, Musailamatul Kadzdzab. Katanya, mana periginya? Pergi perigi lah. Ada perigi itu ada air sikit. Bagi ludah, lagi habis tu air. Hal yang luar biasa, tapi untuk menghina pelakunya. Ada anak murid Musailamah datang juga kepada Musailamah, ya Musailamah, ini Muhammad didatangi oleh seorang sakit mata. Kemudian diludahi tangannya, diusap ke matanya. Yang sakit jadi sembuh. Coba ini fulan sakit mata, kasih sembuh. Diludahi tangannya, kasih usap. Dua-dua jadi buta. Ini namanya ihana. Namanya ihana. Atau istidraj. Istidraj, hal yang luar biasa diberikan oleh Allah kepada seseorang untuk semakin dia derhaka, untuk semakin dia bermaksiat, untuk semakin dia menentang kepada Allah Subhanahu wa taala. Ditunjukkan hal-hal yang luar biasa. Seperti berlaku kepada Namrud, kepada Firaun, dengan kekejamannya dibiarkan dulu.